And I saw him run at UTMB last year in 2011, and he really had the race of his life, it seemed like, and just really laid it all out on the line, and I can really respect that. He's a cool guy. C'est un coureur que même s'il est classé de ultra-trail, de longue distance, donc il gère vraiment bien ce qu'il fait. Il ose et il a envie de participer dans d'autres types de courses, dans des courses plus courtes, dans des kilomètres verticales, en arrêt robé, et avec des bons résultats. Donc je pense que pour être classé un coureur de longue distance, c'est un coureur qui est performant dans tous les types de distances. Sebastian is a very strong mountain runner. Obviously, he lives in the mountains, he trains in the Alps, but that is what his specialty is, it seems to me. He's a very strong mountain runner, and this course is a very steep, gnarly course, and I'm sure it will probably play into his abilities. He should do really well here. C'est vraiment super sympa parce que là, on se retrouve dans un endroit incroyable, sur une île qui est vraiment très, comment pourrais-je dire, volcanique. Ouais, très volcanique. À chaque bout de rue, il y a un volcan. So it's an incredible place. You can go from cloud and rain in 7 degrees and within minutes of even running be in 22 degrees down on the beach swimming. So it's quite incredible. Et puis ce qu'il y a de sympa, c'est que on se croise tous, on est tous à peu près au même endroit, il y a tout le monde. Comme d'habitude, les coureurs, c'est des gens sympas, c'est des gens qui sourient, c'est des gens qui aiment bien faire ce qu'ils font. Donc ils sont là parce qu'ils aiment le sport et ils sont là pas seulement pour faire la compétition, pour s'amuser aussi. Donc oui, l'ambiance est géniale. Il y a du power au centimètre carré. I think the hardest thing for me will probably be the heat and the humidity, because I'm coming from winter climate when I haven't been in. I mean, it's not that hot, but it's warm enough that I think I'll have to really be conscious about the weather, the heat. I think the most important thing for me will be just making sure that I don't try and push it too hard on some of the climbs, because some of those guys go really, really quickly. And if I try and stay anywhere near them, I'm just going to burn out. So I have to let them do their thing and I'll do my thing. Il n'y a pas de sortie, c'est le bout. Sautez, sautez. Espero que salga todo bien, espero tener un muy buen día, sobre todo para dar el máximo de mí, y bueno, después la posición será anecdótica, ya correr con los mejores de acá del mundo es todo un privilegio. On va essayer de s'amuser. Et Kylian, qu'est-ce que t'en penses? Ouais, déjà on va essayer de se réveiller, après on va essayer de s'amuser. Alors au niveau de la tête de course, j'ai suivi de loin, hein, puisque c'est parti assez fort. Ça s'est calmé après, par la suite. Just started off the race and I didn't want to let the front guys get too far ahead, because my experience with European racing is that a lot of guys go out very fast. And I didn't want to go too fast. I know how I race for myself. I don't generally go off the front right away, but I also knew that if I let those guys get too far ahead right away, I might not catch them. Mais malgré ces débuts de crampes assez tôt, hein, vers le 17e, 18e kilomètre, je me suis quand même battu un peu. Je me suis rendu compte assez rapidement que c'était un problème d'hydratation. J'ai recommencé à boire beaucoup plus en quantité aux différents points de ravitaillement.
I kind of just started to notice as soon as we topped out, after, you know, we climbed 6,000 feet or whatever, and when we topped out and it was flatter running, I just had nothing in my legs, and when I tried to run at a decent pace, I felt like I would immediately start getting some cramps in my legs and stomach, and was having a hard time eating enough calories. Et quand on a son petit bonhomme qui vient se coller la joue contre votre jambe au ravito, c'est vrai que ça motive pour aller au ravito suivant, et c'est des moments qui sont vraiment très très forts. I really just was running my own race, and then Killian caught up with me and we ran together for a long time. And it's very cool in a situation like that to run with someone, and you kind of, we don't say anything hardly, but we kind of work off each other, and we run together, and it's a very dual experience. Together, just stick together, and Yeah. just go take our time, get some food. Yeah. And then downhill, I don't know if downhill's good or bad though. It could be really bad. Et Geoff m'a dit, on continue ensemble, hein, on s'accroche ensemble, et puis on va jusqu'au prochain point. Au prochain point, on fait le point, c'est le cas de le dire. He said he wanted to stop, and then now let's go one more, and then the next one I wanted to stop, and then he's like, let's go one more. So I mean, I think we both ended up going longer than we would have if we were out there by ourselves. So it was nice. I think we were both hurting enough that we hardly chatted at all, because it was just like, I don't know, it wasn't the right mood to have big long conversations. So. Maintenant, le fait de décider de s'arrêter, ça a été une décision qui est toujours difficile, toujours délicate. Mais bon, malheureusement, il faut savoir aussi les prendre. C'est aussi l'intelligence de faire une épreuve et de savoir s'arrêter quand on entame le capital physique qui peut quelquefois être irréversible. The course is crazy because it goes from volcanic sand to technical hard lava rocks to trees, and then into more volcanic sand, and through redstone and blackstone and brownstone and whitestone. Et ça a été au kilomètre 72 à 73 que d'un coup, en fait, j'étais très bien, et ça a été quelques secondes, j'ai senti un coup moins bien, un coup, je pense c'est la chaleur, la différence de chaleur de ces dernières semaines. J'ai commencé à perdre un peu la vision, à me sentir mal avant de m'évanouir. Et quant à Dakota, il arrive de 10 heures, 11 heures d'avion, et il arrive ici avec 8 heures de décalage horaire. Il s'est récupéré une journée et il attaque la course. Donc c'est vraiment très grosse maîtrise, très bonne gestion pour les trois. Donc, So I kind of appreciate the balance of like the European races where there's crazy energy and hype for everything, and then the US races where you camp on the start line and then roll out of bed with 20 other people and go run in the mountains alone for a day. Mais sur un parcours qui est magnifique, parce qu'on a couru dans des paysages, sur une crête, on voyait la mer de des côtés, c'était génial. Mais si on devait retenir une chose, c'est l'ambiance surtout. Il y avait des milliers de spectateurs et tous qui, tu voyais qu'ils sentaient la course dans le cœur, et il encourageait tout le monde avec le cœur. Et ça, c'est une chose qui reste, c'est ça qui nous fait envie de revenir en fait. Ce que j'en retire, ça a été vraiment des moments incroyables, puisque j'ai pu passer du temps avec des athlètes du monde entier, des athlètes très forts, chacun dans leur pays respectif. Et puis ça me permet aussi, malgré l'abandon, de me dire, bon bah voilà, j'ai encore appris des choses, il y a encore plein de choses à apprendre, et je pense que ça me laisse de belles perspectives de progression
j'ai encore du travail devant moi et du temps de progression devant moi. Donc c'est le côté intéressant de ce que je vais pouvoir retirer de la Transvulcania 2012.